Filim ibáttu zodi añára kissú cíkit no faidde óile, Allar kosóm gorí hoóidde tuáñralla aññí roosting gorí diyum. Kiyólla bólile, tuáñra ki dhalali filim ibá banai ki gom manúic, uggúa gom asé de, íinor dóri dhalal banai felor, dhalali goríbolla cíkor náki dhalal? E Farikká, e Junaitta, tuáñrare ekkán hotá hoóir, tuáñra ze mani Bormáttu eçé aiccó de Rohingya community loi ekkán kissú ham goríbolla hoóino no, just filim edde gan toiyari goríbolla hoóino aiccó mane. Yar age hísab misab boóut dile filim bair goijjó, buijjó né? Yá bóle dhalali hoóino uggúa filim bair goijjó. Ei dhalali filim ibá añára ki cíkit faijjum? Añára Rohingya community r mazé ki cíkit faribó? Rohingya ki message hísabe ki faibo filim ibáttu? Ei dhalali filim ibá sailé añára hoit faijjum. Ar filim ibáttu zodi añára kissú cíkit no faidde óile, Allar kosóm gorí hoóidde tuáñralla aññí roosting gorí diyum. Kiyólla bólile, tuáñra ki dhalali filim ibá banai ki gom manúic, uggúa gom asé de, íinor dóri dhalal banai felor, dhalali goríbolla cíkor náki dhalal ókkol asé de íin gom boni zaibólla filim ibá goijjós? Yían añáráttu oboicco zana foribó. Ar filim ibá saiyóne zodi añára dhalali gorá bondó ódde óile, Rohingya community r bútore honó ekkán message faidde óile bicí ufokarita óibo. Ar zodi no faiyóne zodi gom manúic zun asé, íinottú zodi dhalali boni zar goidde óile, tuáñrar moto filim íin no laibo. Muhammadur Rosulullah tuáñralla roosting gorí aññí. Tuáñra hísab misab hoóine uggúa filim goijjó de, tuáñra filimottú honókiye honó ekkán kissú cíkit no fare. Tuáñra zun filim goijjós, tuáñra íinottú aññí aij foijjonto filim ibá sai uttor dóinno de, filimor uttor dóinno de buzí no fari. Ei ibá bóle dhalali. Dhalali ibár mazé alim ali beggúnore loiyós. Náki filim ibár mazé gom manúic uggúa asé de íin dhalal boni zargói, náki dhalal asé de íin gom boni zargói? Yían añáráttu oboiccói zana foribó. Ar filim ibá saiyóne onora hone ki cíkit faijjó, yíano hoóit táiban. Filim ehóno foijjonto upload no de, oto cíggir upload dibo. Toi ei filim ibáttu zodi añárar Rohingya community r bútore honó ekkán message hísabe zodi kissú no faidde óile, tuáñra de filim goríbolla dorhar nái. Karon tuáñra ze zerimma mote asó serimma lago. Filimor nam diyó de dhalali, noki añára de dhalal boni zaigói hoói no fari. Allar kosóm gorí hoóidde tuáñralla roosting goijjum filim ibáttu zodi kissú cíkit no faidde óile. Tuáñrar filim yar boóut saiyí, ekkán de hazar bela cíkit no fari. Ruhul Kane yar age filim goijjé, aññí ekkán sóñço gorí óile ekkán jinis cíki faijjí. Allar kosóm, tuáñrar gínor mazé honó ekkán uttor dóinno cíkit no fari, kissú cíkit no fari. Aga goijjé hoçé honó óibo filimor. Toi hás gorí ene filim gán beggúne saiban, oto cíggir upload dibo. Ar filim saiyóne ki hone ki cíkit faijjó, yían hoiba. Ar zodi cíkit no faro de óile añáre call gorí zanaiba. Direct sorasori roosting gorí dim ónollai. Óne ki filim ki monottú gorér, Rohingya community r message dibolla, noki itubuttu dhanda goríbolla gorér? Yían onora aññí forkac gorí dim. Buzí faijjó bóli acá gorír. Ar ei video gán fottíkka bái share goríban, ar Junaid edde Faruk ore hoóidde. Monot hoctho no aníbi, just fun gorí ene video gán banaiyí. Kintu aññí de, Allar kosóm, tuáñrar filim ibáttu zodi kissú cíkit no faidde óile, tuáñrallai marattok roosting solibó. Yían kintu matát rakíbi. Assalamu alaikum.